comment ko ano guys, unsa ni siya guys. O mura mag kanang ulahipan. Guys, oh. Paki-comment lang ko guys, unsa ni guys. Wala ko kaklaro guys kung unsa ni siya guys. Wala siya hugis ng ulahipan guys. Guys, oh. Guys. Wag uhipan. Uhipan guys, no? Oh. Guys. Ulahipan. Unsa na siya guys. May comment ako guys, unsa na siya guys. Uhipan guys. Ano siya guys. Comment ako guys. Nga po yung batong lampasan guys. Tapos na guys, ha. Tapos tagos na guys, no. Okay no. Tapos na guys. Lampasan na.